Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqa kulla syai'in azwaja wa ja'ala asy-syamsa diya'a wal qamara nura wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asya. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Rangga Dinata bin Muhammad Hatta Mustafa wa Hajah Haryani Mani wa Fata. Wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala Ananda Fitriani wa Unsa. Wassalatu wassalam ala khairil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tada, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, kedua anakda mempelai yang sama berbahagia. De'gaga seddi to pajajiang malangi sara pabbottingi anakna, sangadinna pada maeloi naita maneng siwollong-pollong madeceng anakna lino ahera. Nabaca denre anakta ri lalenna akorangnge, litaskunu ilaiha, agar kiranya insan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sudah melaksanakan ijab kabul mendapatkan ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan dunia akhirat. Itulah bahasa Al-Qur'annya, litaskunu. Tapi ternyata, de'na cedde to pajajiang malangi sara pabbottingi anakna. Napassureng ongkoso talliwe-liwe egana. Naollireng pole mattulili, tapi apa yang terjadi? Tania keluarga sakinah nalolongeng, tapi yang dia dapatkan adalah keluarga sakinah. Kadangkala de'pa naseng tekkona bali bolae. De'pa kasi nalesu maneng agaga pura yinreng. Kadangkala kasi de'pa naleppe cicilanna waju saraganna penjempu'e. Engkasi anakna siolo-olo ku pelajaran agama. Inilah lao ri anakku duae botting ena kattaina. Kepajajiatta melalui Bapak Sudi untuk memberikan nasihat perkawinan pada siang hari ini. Anakku duae bottingnge, baja sangadie na napole-pole bombanna riasengnge allebinengeng. Pa iyaro si allebinengengnge na, makkeda adanna toriolota, anyameng-nyameng siuleng anrasa-rasa mattattau. De'gaga tasi tenna engka bombanna. De'gaga bulu tenna engka batunna. De'gaga langi tenna engka ellunna. De'gaga tattana tenna engka tikunganna. De'gaga to siallebinengeng tenna engka sussana. Iyako engka kiyoloku pole Baranti mallaibine, na de' nengka masussa-sussa, melo tulungnga apparessaki ku dottoro'e. Artinya, membangun rumah tangga tidak sama dengan membangun jembatan. Membangun jembatan terserah kepada kontraktornya, mau campurannya berapa, jembatan tidak pernah menjadi. Tapi namanya membangun rumah tangga, kadang-kadang elona lakkaiya A, tapi elona bainewe B, kalau ia tidak bisa meramu, A tambah B adalah AB, insya Allah ketemu di pengadilan agama. Iya passabareng anakku Rangga Dinata. Baja sangadie na anakku Rangga, na engka gau mucacca ri bainemu, aja mupabbiasa kasaraki bainemu. Iyatu makkunraie na anu malemma. Iyatu makkunraie na Rangga, narekko manyameng nyawana, insya Allah, namun bisa ilalenna na beratto. Tapi narekko pole sussana makkunraie, insya Allah, maketto pina iya diseppu. Iyako engka gau mucacca ri bainemu na, sentuhlah hatinya, jangan menyentuh fisiknya. Insya Allah kamu akan mendapatkan jiwanya. bentuk fisiknya, yakinkan dan percaya tidak akan terjadi yang namanya keluarga sakinah. Contoh, anakku Rangga, engka garo mucacca ri benemu na, aja lalo mupabiasa macai ri benemu ku olona matuammu. Makerra. Baca Nabitta, kita Puang Ta'ala. Wallati takhafuna nusyuzahunna. Iko lakkaiye, narekko makkatoreng adorakanna makkunraie, berikanlah nasihat yang lemah lembut, sentuh hatinya. Payasengngi allaibinengenna, masussa kuelei, manyameng kuarewengi, insya Allah sitoppo motu narekko wennini. Tapi narekko koko yolona matuammu namacai, lolo manyameng kuarewengi, tappa makkeda matuammu, "Pajena, maja ladde wita yakku lakkai nasi kapang di dalam gorani wedding lagi." Pajai, akhirnya terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Insya Allah, kalau lemah lembut memberikan nasihat kepada istri, memberikan nasihat kepada istri, insya Allah, lemah lembut. Contoh, maka, jadi ini, nah. Iya. Mappakkiraga. Aja sangadinna engka gau mucaci ko elemu, tappa elemu na. Panggil pada tempat yang aman. Kulono pangadaan benemu, dini tana. Akan kuraga, ma. Coba-coba kare. Ya. Akkeda tona anakku Fitriani, ada apa, Bang? Kayak mappakki mane. Iya, kan pada-pada onna, Pak, onna he, Pak, mae. Kapang issengngi makkeda iya lakkaimmu, iko maneng nacurita pabbalu bale. Pole ko pole Pasa Balanci melli bale, iko maneng nacurita pabbalu bale. Makkeda maga memeng ni, makkeda la ilaha illallah, ma. Manengka lokka ko melli bale, ma, maddaster mo, namu makkutamo de to. Ita maneng pabbalu bale, talleppa-leppa, ma. Iya. Aga napau makkunrai addampengeng dai. Wa in ata'nakum, idi lakkai narekko pura pangajari baineta nasadar, fala tabghu alaihinna sabila, aja musappai atassalana laingnge. Pabega malakkai narekko macai, lettu nenena matuanna pitu lapie, nabukka maneng rahasiana. Suami yang semacam ini tidak menepati janjinya sebagai seorang suami. Iko pemeng anakku, Fitriani, baja sangadinna pangajari ko lakkaimmu na amma koko, engkalingai pangajana lakkaimmu wa ata saujaha. Engkalingai pangajana lakkaimmu, adanna tau riolota na Fitriani, mancaji api lakkaimmu na, ancaji uwai ko iko makkunrai, insya Allah keluarga sakinah. De'tu mancaji api lakkai, belum mancaji api makkunrai, insya Allah keluarga sakinah. Iko mita manenna lakkaimu Fitriani palabe manenna tau matu. Ya kumita di poso. Wete itu sama apa poso? Ya kumita di poso na Fitriani enre no, tapi aja menre itu di pakai poso itu. Iya. Bettuanna apa ko manenna? Pak katoto nakkulle la ilaha illallah sama tatole na pere perempuannya. Tapi saya dibacana lakkaina seppulo di pitu alena. Tapi makkeroncong lakkaina maddanjo di terpasi laju. Ini nakkulle dari kemana lakkai terama kopi insyaallah. Yang kedua, terjadinya yang namanya perceraian di agama akibat karena kekerasan rumah tangga. Mega ladde lakkai macai ku benena, naleppana bainena. Macai ku benena, natandana bainena. Macai ku benena, rodaina bainena. Siaga angkena lakkai mappakkue. Menurut di dalam akta nikahnya 10.000 rupiah. Insya Allah, Pak, bagaimanapun di dalam membangun rumah tangga, mesti pada ipajoppai iyaro kewajibatta sebagai baine, kewajibatta sebagai lakkai, insya Allah akan ketemu dalam perdamaian. Yang ketiga, narekko de' uwerengngi balanca wajib baineku 30 sewaola. Mega ladde lakkaina Rangga, pura mabbaine, engkana anakna, alena mo pappari kantong ma. lao pasae bainena pattama permohonan. Si bainena pole pasae magatti nagallu lebbinna duina. Iya lakkai mappakkena ranggae, parellu yattela balangko wekka pitu siminggu. Artinya wanita itu bukan pembantu, tapi ia adalah pendamping hidup. Idi memeng anakku Fitriani, isseng-issengi nappa sicoco'i poleanna lakkainnu sibawa appekelong. Magi na mega tau siallebinengeng masussa matteru pole ku makkunraie. Ceddi juta gajinna lakkainna suleng, arisanna mopa tang 5 juta. Akhirnya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Iya matarialeku nammita, Bu. Engka tau siallebinengeng telluni anak najajiang. Tellu anakna itampureng ku bainena. Anak-anak dara maneng kasi anakna iyae. Tapi gara-gara dui arisang ila tassuwennie, nappa rewangi. Pole arisa bainena, makkutana lakkainna, "He mae, iga pakenna arisangnge onna?" Teppa mattenna makkeda, "He mae, tania jama-jama oroane to arisangnge, jama-jama makkunrai. Aja na makkutanangi." Makkeda lakkainna, "Tega ko mala di makkamajarke, saroku mannasungakko, saroku tungkako." Makkeda, "Tega di paling pakenna?" Makkeda, "Kurang ko di makkamajareng inre." Lapong borane engka to inrenna melo nawaja, gara-gara iya we arisanna natajengnge, tapi sudah amblas tidak ada ketemu di dalam keduanya ini, akhirnya apa yang terjadi? Lapong lakkai menre pellana tanpa berpikir, nalai piso dapurenna bainena, nainappa nagere bainena. Taga benni napassara ulunna watakkalena bainena. Ia tidak merasa puas, begitu marah, narette topa limanna wali-wali. Depa napuas narette limanna wali-wali, narette topa ajena bainena wali-wali. Tellu anak najajiang. Akhirnya apa yang terjadi? Pusai nasalli pedaddinna, napollikanungi bainena, nainappa napappete-pete. Iya matarialeku mitai ku televisi. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang kami hormati, hal yang seperti inilah, ini makkunraie, narekko memang betul-betul kita akan mendapatkan kemenangan, tari masennang atimmu, Nak, tarima sibawa madeceng. Insya Allah, apa yang diberikan oleh suami akan membentuk yang namanya keluarga sakinah. Pamuare hadirin yang kami hormati, apa yang saya berikan pada siang hari ini, mabbarakka elo dua anakta bottingnge, sarekkuammengngi kasi dari dua wija-wija madeceng, insya Allah, dengan doa kita bersama. Laoni mai pada pangulu atitta lao ri Puang Allah Ta'ala, nato mellau doang, mamuare napipamulengeng iya wenni madeceng dua itu pajajianna anakku dua bottingnge. Anakku Fitriani, akka limammu, Nak. Raja, angkat, kita bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi wal marhum jam'an marhuma ya Allah. Jadikanlah pertemuan pada acara mapparola ini atas pernikahan kedua anaknya mempelai mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua ya Allah setelah meninggalkan tempat ini senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Nabi Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam Khadijatal Kubra. Eh Puang, tennapodo matti patapasiamai matti allebinengenna iyawe anakta bottingnge, moloiwi allebinengenna, pada tipasiamai allebinengenna Nabi Muhammad sibawa bainena riasengnge Khadijah. Rabbana hab lana walaula dzurriyyatan thayyibah ya Allah. Berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada kedua anak dan mempelai anak yang saleh dan salehah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya, sebagaimana taatnya Nabiullah Ismail kepada kedua orang tuanya Ibrahim dan Hajar. Wa wasi' rizqahuma, eh Puang, tennapodo kasi tapasigenaiyangngi dalle'na matti iyawe anakta dua bottingnge, moloiwi kasi allebinengenna, pada tapasigenaiyanna dalle'na Nabi Sulaiman sibawa bainena riasengnge Bilqis. Allahumma ij'alil arusain, eh Puang, nariello doangngi anakta dua bottingnge, Aja lalo kasi nawedding nallupai papparakka madecenna to dua to pajajianna. Anakku dua bottingnge, takkajenneri cinampe gaumuna, temmakkulleki pakalebbi pada-pada pakalebbi makkukkue. Temmakkulleko nattuda pada-pada peddemmu makkukkue. Enengnge tannia kasi anrasa-rasanna to pajajiammuna. Kadangkala tu pajajiatta makkeda pella temmakkeda kecce. Mabiasa naponriawa ulunna, naponriasi ajena. Wettu melo ijajianna tomatoa makkunraimu dua bawang, setengah mati atau mati. Gangkana engka ku makkokkoe nala sattini alebinengemmu. Olli-olli Puang Allah Ta'ala pakkatennianna to pajajiammu, e Puang. Engka kasi to pajajiakku he. Depa makkulle wala-wala pappedecenna. Depa makkulle upapoleng menasanna Puang, engkana kasi nalleppetta tiwi alebinengekku. E Puang, tennapodo kasi tapanyamanyameng dua itu pajajiakku Puang, lino ahera pada tana panyamanyameng tu wettu beccukku lettu ri lalenna wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino. Wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera. Wa qina adzabannar. Paberiki pappole rasanna atu tolinoe nennia pasessangnge matti ri semurita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ilallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.